Са йиӀиг, тхо гӀалий тӀох, хьаькъале хилалахь, хьай вошалгага хьажалахь, коара ара ма ялалахь. Сагот ма хилалахь, нана, коара араяьргьяц, Ванега дика хьожаргья. Да-да, Ӏа тхона ловза балгӀингаш а, йиа мерза кагий хӀамаш ялахь. Ӏа яхар кхоачашдергда, Маша, хьо Ванега дика хьажалахь, лоравелахь кӀаьнк, коара ара а ма ялалахь. Яга, яга, сийна зи, ала баьле чӀоагӀа яга, кӀаьга е сигале, оалхазараш дег, гургалаш эх, тхо ловзар да, ловзар, ловзар, ловзар хоза да. Хьо укхаза тӀаккхача вагӀалахь. Со кӀезига сай доттагӀашца ловзаргья. Цхьаннахьа дӀа-хьа ма валахь. Яга, яга, сийна зи, ала баьле чӀоагӀа яга, кӀаьга е сигале, оалхазараш дег, гургалаш эх. Маша, са йишийг, орцагӀъяла! Уффай, хӀанз фу дергда? Маша, хьо Ванега дика хьажалахь, лоравелахь кӀаьнк, коара ара а ма ялалахь. Се я бехке, айса кхалхарваккха веза. Уффай-кх, Маша, Машкаш, гӀо де сона, хьадаьннад са хингалаш, хьаарадах уж. Йиш яц сога, ва пишк, вошалг кӀалхарваккха веза со. Эй, яхь. Къа ца хайта чу а ялац со хьох. Ай, Дала йоахаве хьо. Баркал хьона, Маша, Машкаш. ГӀургӀажаш малагӀа чӀоагӀарах яхар хой хьона, ва пишк? Хьал цу оагӀорахьа гӀайтта дӀаяхар хьона. Машик, гӀо де сона. Къовронаш Ӏоагае Ӏа баха кхаьча Ӏажаш, беза ба уж. Ай, йиш яц сога, ва Ӏажийга, вошал кӀалхарваккха веза со. Ай, хьогӀа а къа ца гӀайтача ялац со. Баркал хьона, Машенька. ГӀажаш малагӀа чӀоагӀарах яхар хой хьона? Хьал цу оагӀорахьа гӀайтта дӀаяхар хьона. Маша, Машкиш, гӀо-новкъостал де сона. ДӀадахари доккхий кхерий, са хий паргӀата ӀогӀургдолаш. Ай, ва гӀалми, йиш яц сога, вошал кӀалхарваккха веза со. Мегаргда хьона, къа ца гӀайтача ялац со хьогӀа. Баркал хьона, Машик. Ва гӀалми, гӀур гӀажаш малагӀа чӀоагӀарах дӀаяхар хац хьона? Хьал цу оагӀорахьа. Малав из гӀийла велхаш вагӀар? Фу даьд хьона, ва хоза йиӀиг? Ца йилхача йоалае со, ва къахетаме зе, вошал лораваь вац аз. ДӀавихьав аз къизача гӀор-гӀажаш. Мичара вахаргва хац сона из. Аз новкъостал дергда хьона, Машик, сагот ма де, никъ дӀахьокхаргба хьога, хьайоалае сона тӀехьа. Бу! Ва Бу! Хьунагахьа букъ болаш, согахьа юхь йолаш хьаерзу? Са дего хьахьехачох, тахан цхьаннега дика хьал хургдац. Ва цӀерилг ала баьле лоттале, доссадагийт кӀорца беш, яй хьо а нийсса хьаотт. Ва цӀерилг лоттале, аькъа цӀий Ӏое, пхьор хургда укхох, мерза-мерза пхьор. Ӏалелов лоттале, Ӏалелов лоттале, ва цӀерилг лоттале. Ва, гӀалми, кӀалхардах тхо, гургдоацаш хӀама де! Ва, Ӏажига, Далла чакхде тхо! Мишка, дика ма йий хьо, дӀакхелхадоах тхо. Лохерча наӀарах хьакӀалдовла. Нана, ях хьа пишк, баркал хьона. Шийна даь дика довзаш хила доагӀа, Машик, дукха ях хьо. Наькъа долхаш хьаэца шоашта хингалаш. Бераш, цудухьа яхад хьаькъал долча наха: саго даь гӀулакх эггара хьалха шийна накъадоал. Тха деза доттагӀий, дас, нанас, воккхагӀчо яхар ца дича, гӀулакх дика хилац, харцача новкъа воал. Бала хул цунна шийна а, из везачарна а. Маше укх фаьлга чу аьттув баьлар, бакъда иштта массаза хилац. Шоана из хайча бакъахьа хетар тхона.